Былыргыны үөрэтээһин оттон биһиэхэ программабытыгар киирэ сылдьар былыргыны үөрэтэн уруһуйдааһын иин олох киирэ сылдьар. Ону музейга бэйэтигэр хранилищеҕа тиийэммит фондаттан тиийэн размер ыла-ыла уруһуйдааһын дьэ ол дьиҥнээх уже баар көрдөрөөһүн үлэ хаҕаламмыта. Археологияҕа осанан бүгүҥҥү күннээххэ художник тиийбэт эбит. Художниктар былыр ити холобур Носов сылдьыһар эбит дии. Сылдьыһан наар уруһуйдаһар эбит. Ол курдук эмиэ билиин эмиэ инник художник хайаан да сылдьыахтаах эбит. Ол иһин оннук сылтан тахханнар ити кэпсэтиһэр маннык ити выставкаларга сылдьаммыт, лекцияларга сылдьаммыт кэпсэтиһэбит. Ол онно ол биһиэхэ оннук студент наада сылдьыһар диэн интэриэстээх оҕо баар дуо диэн. Үлэлиирбитигэр биһи гуманитарнай наука үлэһиттэрэ буоллахпыт. Ол иһин биһи биирдик көрөбүт. Теоретическай өттүттэн бу туох суолталаах буолуой, тоҕо уурбуттарый, хайдах уурбуттарый диэн. Ол гынан баран бу материалы бэйэтин хайдах оҥоһуллубутун, туох технология, ньыма туттуллубутун биһи сатаан үчүгэйдик олох туоһулаабат буоллахпыт. Ол иһин инник анал идэлээх киһи сылдьар буоллар диэн баҕа санаа баар ыраатта. Студеннары ыҥыраммыт археологическай хаһыылартан көстүбүт материаллары уруһуйдаппыппыт. Аан бастаан онно ол уруһуйдуу сырдахтарына Очо боҕолоро инде хонууга дьэ баран үрдүттэн уруһуйдаппыт киһи үчүгэй буолла этэ дии санаабыппыт. Онно санаа кэнтэ манна кэлэн Александралаа, Людмила кытта көстөн бу үчүгэй оҕолортон инник кыайар эмоционально, физически өр хонууга сылдьар оҕолору сүбэлээн бииргэ ыытыахпыт диэн. Ол иһин былырын ити биир уолбут Стручков Христофор тахса сылдьыбыта производственнай практикатыгар Сунтаарга Сунтаарынан Ньурбанан бара сылдьыбыттара Денис Петровтаах Денис Петров уонна Александра Александра Прокопьева СВФУ студеннара уонна ити учуонайдар была диэбиттэр историктар археологтар бараннар Сунтаар улууһугар баран кэлбиттэрэ олус интэриэһинэйдик уолбут Христофор баран иннинэ саарбахтыыр этэ улаханнык биһиги кинини Сунтаар диэммит хири билэр диэммит ыыппыппыт Аан бастаан буоллаҕына мин били эрдэттэн хаҕылыкпын баарбытын туохпун дипломнайбын аны буоллаҕына учууталларым хайаабыттара предлагайдаабыттара маннык маннык диэн баар диэммин ону мин өр куйдаммытым куттанабын иҥин аньыргааныыбын иҥин онтон биирдэ үчүгэйдик толкуйданан бараммын эрдэттэн хаҕаламмыт ордук буолуо диэн мин сөбүлэстэҕим онно ол бэйэм Һунтаар буоламмын Һунтаарга бассыбытым захоронениелар маннык западина буолар эбит били хоруоба маннык түһэр буоллаҕа онно кыракый маннык западиналаах буола өйдөөн көрдөххө киһи хараҕар биллэр биллибэт диэбит курдук онно ити мырааҥҥа даҕаны сылдьаҥҥын көрдөххүнэ например оннук сирдэргэ туох костер оттуу диэн буолаллар били естественнай дии саныыллар быһыылаах ону өйдөөн көрдөххүнэ конкретно киһи размерынан маннык уһун синньигэс буолан маннык западиналар буолар уонна ити курган диэннэр эмиэ алаастарга ити өйдөөн көрдөххүнэ эмиэ томтор баар буолар оннук киһи хараҕар эмиэ биллэр биллибэт ону туох ол курган маннык томтордоох уонна аттытыгар буоллаҕына эмиэ маннык ямалаах буоллаҕа ол туга явно курган буолара быдан хайыыр бырыан элбээн биэрэр диэбит курдук тоҕо диэтэргин ол яматтан баһа-баһалар кинилэр оннук көмөллөр буоллаҕа. Биһиэхэ орто үйэтинээҥҥи көмүүлэр олох аҕыйахтар. Сүүрбэччэ ыйын курдук эрэ көстүбүтэ. Саха сирин үрдүнэн уопсайынан. Ол иһин хас биирдии муннук буолар былыргы көмүүбүт улахан суолталаах буолар наукаҕа. Тоҕо диэтэххинэ биһи тохпут именно источник буолар буолла информация. Ол олох былыргы үйэлэр тустан биһиэхэ билэрбитигэр источникпыт олох аҕыйах буолар. Ол иһин кып-кыра мыннык кырбахтарына эрэ мыннык реконструкциялыһатыбыт олох 11 16 үйэлэргэ хахалар өбүгэлэрэ сылгы сүөһү тутар дьон үксүн алаастарынан уонна өрүс хочолорунан тарҕан оҥорбуттара мыннык ол биһи Булар поселенияларбыт барыта примерно оннук курдук туохтарынан планиграфиянан булуллар. Үксүн барыта алаас эбэтэр хочо буолар. Информациябыт барыта өтөх хаһыыларыттан уонна киһи уҥуох хаһыыларыттан буолар. Ол хаана үөскүү сылдьыбыт археологическай культурата кулун атах диэн буолар. Ити буллуут сирин аата кулун атах диэн, онтон ыла кулун атахскай культура диэн баар өйдөбүл туохха Саха сирин археологиятыгар уонна ол культура билиҥҥи наука көрдөрүнэн хаҥа датировкаларынан көрдөрбүттэринэн 11-ис 16-ыс үйэлэргэ үөскүү сылдьыбыт диэн буолар. Биир сүрүн туохпут билибит хайысхата ол кулун атах культурата төһө киэҥник тарҕаммыт этэ диэн хайыаччыбыт, үөрдээччибит холобур 15 5 сылларга. Уонна буоллаана биһи сүрүнүлэрбит ол иһин Бүлүү диэки буолбуттара. Тоҕо диэтэххинэ, ол билиҥҥи урукку культура, особенно хэбиэскэ ханаҥы история мындык историяҕа баар традицияны диэххэ ол хаҕана һылгы тутар дьоннор именно бу киин улуустар эрэ хирдэргэ олорбуттар диэн өйдөбүл баар этэ. Холобур, ол, ол иһин үксүн биһи билэбит туохха буолбута. Хунтаар, Ньурба диэки хаһыылары оҥорбуппут. Ол көрдүү сылдьан холобур хастаана былыргы поселениены булбут. Поселение ааттыбыта өтөхтөрү. Уонна хастаана киһи уҥуоҕа булбут. Олох былыргы 14-15 үйэтинээҥи. Ол аата ол олох эрдэттэн нууччалар кэлиэхтэрин быдан инниттэн ол хаҕана онно эмиэ хахалар үбүгэлэрэ олбуттар диэн дакаастаабыт бүтэһик хаһыыларбытынан. Олортон ол булумньуларбытыттан биирдэстэрэ Күүкэй күөлүгэ буолбута. Ити олох улахан киэҥ эбэ, туохха билигин онно Күүкэй нэһилиэгэ диэн баар дэриэбинэтэ ол туохха кытылыгар турар. Онно биир арыы Күүкэй эбэтин биир арыытыгар тумуһугар икки киһи уҥуоҕун булбуппут. Онно ол дьоммут эр дьон этилэр. Туохтарынан хэптэринэн хэбэргэлэрин көрдөххө боотурдар этилэр. Биирдэстэригэр олох чахчы хэрии хэптээх киһи этэрдэ. Ол курдук кылыстаах, батастаах, элбэх оноҕостоох уонна төбөтүн уҥуоҕар хайа охсуулаах курдук көстөр. Ол аата туох эрэ охсуһууга да хэриигэ да өлбүт киһи буолуон сөп диэн диэххэ сөп. Оттон буоллаана иккис киһи буоллаана олох бөдөҥ били туохпут суут медэкспертпыт эппитин курдук олох аныгы киһи курдук дэлби олох быччыҥнаах үчүгэйдик олох аһаан олорбут киһи буолар көстөр. Ол аһаанааҥҥы олох рекка оннук буолар. Киһи уҥуоҕар ол мындык көстө төһө быччыҥнааҕа, төһө күүстээх киһи эбитэ диэн, төһө үчүгдүк аһаабыта, хайа ол барыта көстөр эмиэ. Ону эмиэ биһи барытын быһаарабыт. Манна орто үүтүнэҥҥи эр киһи малаһытар эппитин курдук үксүн һэрии уонна булт хэбэ буолар. Манна көрөҕүт бу батыйаны уонна охсаа оноҕосторун. Батыйа буоллаҕына икки көрүҥнээх буолар. Биирэ отум нууччалыы эттэххэ пальма диэн уонна ол икки көрүҥнээх батас уонна батыйа диэн. У батас үксүн кыргызка туттуллар. Онтон буоллаҕына батыйа диэн именно булт туох хаһаайыстыба тэрилэ буолар. Үксүн көмүүлэргэ эр дьон көмүүлэригэр батыйа көстөр. Но бу хаҕанааҥҥы кэмҥэ батас эмиэ баар буолааччы. Онтур аты бу оноҕостор бааллар. Оноҕосторбут тимир уонна муос буолаллар. Куйаҕа дьөлөр туохтар диэн бааллар, бронебойный диэн наконечниктар бааллар. Холобур, бу манна биир ондук бронебойный наконечник атар. Онтур аты бу дөстө туохтар бааллар. Тамар диэн муннук туох күнүндү түүлээххэ бултуур оноҕостор. Түүтүнэн дьаппа курдук бу улахан туохтарынан ыталлар кыгылы дөйүтэр курдук. Өссө буоллаана бу часто эр дьон да, оттон дьахталларга да эмиэ буолааччы туох быһах наарба буолааччы аҕыйах туох баар мал бу тимэх уонна бу сутуруону баайар кольцо буолар коннектор диэн буолар онтугу бу муну анализтаабыппыт чаҥ эбит бронза нууччалыы уонна алтан биир киһибит күүкэй иккис захоронение курдаах быһылах уонна куругар мыннык туох баар буолар кыракый хаппар туохтар хаппар хумкалар баар буоллар ол хаппар иһигэр бу чокуур таас. уонна хата тахпыттара. Бу эмиэ хин редко көстөр туох булумньулар. Сунтаарга металлическай элеменнэр бааллар этэ бу пуговки маленькие кырачаан олору оҥорбутум онтон буоллаҕына бэтэрээ кэлэн испиппит туохтан Сунтаартан куоракка бэтэрээ кэлэн иһэммит Ньурбаттан буолла Буут Айыыта диэн хранениены хостообуппут. Онно буоллаҕына бу кур бу кур элеменнэрэ бааллар этэ. Оҕолону реставрациялаан оҥорон таһаарбытым. Уонна киниэхэ дьэ бу туохтара бааллар этэ, тимэхтэрэ. Бу эмиэ оҥоһуллубуттара. Ону бу куру кытта иккиэн туох ситимнээх тимэхтэр эбит. Ити оһуора ойуута диэбит курдук. Сүрүн интэриэһэ киниэхэ туох этэ? Реконструкция туох эмит малы, тугу киэргэли, да, основной интэриэһэ киэргэл. Реконструкциятын оҥоруохпун баҕарабын диэбитэ. Уонна ол ырыга бу сылдьарбытыгар булунньубут наһаа былыргы захоронение буоларын быһыытынан эппитим курдук туох маннык мала еген олох аҕайах этэ. Ол иһин бастыгы ырыытыгар кыра бай туохтары оҥорбута. Ити туохтары тимэхтэри уонна биһилэхтэри иннэри оҥорбута. Уонна ити Ньурба улууһугар Күндээдэ нэһилиэгэр биһи Буутайыта диэн захоронениены араҕаһы арыйан көрбүппүт. Ол онно үһүйээн этэринэн удаҕан сытар эбит. Ол удаҕаммыт аха туох маннык уҥуоҕунан көрдөххө ол хаастаах кырдьаҕас туох этэ дьахтар этэ. Онно биһи сөҕүүбүтүгэр диэххэ туох булбуппут. Эр киһи кура баар этэ. Мындык кэлиҥҥи иһити мындык эр дьоннор курдарын курдук гынан баран более мындык былыргы архаичный версията уонна атын туохтары кытта культуралы кытта тэҥнээн көрдөххөнө олох древнетюркский туохтардаах мындык традицияларынан оҥоһуллубут кур этэ. Вот ону көрөн Христофорбут олох үөрбүт аҕай. Уонна бииргэ олорон токкуйдаан, хайаан бу туох хуох сирин восстанавливайдаан мындык иһин оҥорон таһаарбыппыт. Онтукайын туохха дипломный үлэтигэр туттубута. Реконструкция пояса 18 века диэн сөҕүүнү махтыйыны ыыппыта дьоҥҥо дьонно сөбүлүү интириэһи көрбүттэрэ ол тугу оҥоһугун. Ити оҥоро олороммун көрдөхпүнэ туох эбит маһынан бу улахан металлары буоллаҕына улахан деталларын буоллаҕына маска кыһан бараннар туой буорга куталлар быһыылаах диэммин толкуйдаабытым. Тоҕо диэтэргин били куппут суоллара көстөр этэ буорга хайдах эрэ. Аҥардас илиинэн оҥорбутум буоллар оннук суол суох буолуо этэ диэн. Онно кэлин даҕаны сылдьыбыт көрбүт туохтарым эмиэ оннук кутуу эбиттэр. Барыта оһуордара тэҥ оҕустар игин диэбит курдук. Туох сахалыы туоххун билэр буоллаан обычайгын, итэҕэлгин, сахалар хайдахтар эбит урут диэн, хайдах таҥастаах эттээх сылдьыбыттарын диэн интэриэһинэй аҕай. Мин бэйэм санаамыттан ити уруккуну хаҥатыта туруохха наада буолуо. Умнуллубатын курдук. Оннук туох улахан туох баар буоллар диэн. Үлэлиир сир, например, завод дуу или ювелирный. Стручков Христофор инник оҕолор таххан иһэллэриттэн олус үөрэбит. Оннук сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Холобур, сахабыт культуратын сөргүтэргэ диэн. Онно оҕолору бу эдэр уустары, эдэр талааннары хайыннарарга, үөрэтэргэ, уһуйарга диэн. Бу холобура хаҥа уһуйулла сылдьар ювелир бэйэтин хараҕынан, илиитинэн тыытын көрөн иҥин билэрэ быдан ордук буоллаа дии бу. Кинигиттэн иҥин эрэ буолбакка, уонна били витрина иһигэр турар музейный материал буолбатах буолаа дии, бэйэтэ булан, хайдах сиргэ сытарын, хайдах сохранностаах буоларын иһин билэн үлэлиирэ бэйэтигэр да эмиэ туһалааҕа буолуо диэн. Экспедицияларбытыгар кини эмиэ кыттыбыта уонна дьэ онно элбэх маннык 17 16 үйэтинээҥҥи баай дьахталлар уонна эр дьоннор уҥуохтарын хаспыппыт ол иһин дэлби материал бөҕөтө көстүбүтэ уонна билигин былаана элбэх холобур реконструкцияланыахтаах малларбыт бу ыталлар. Бу 16 үйэ бастыҥ аҥаарын ортотун хаҕана олоро сылдьыбыт олох улахан баай киһи туга маллара буолаллар. Баай киһи көмүүтүттэн ылыллыбыт. Бу көмүүнү туохха Дьокуускай куорат аттыгар ити мыраан үрдүгэр булбуппут. Онно туох интэриэһинэй диэн мындык һылгылаах көмүү этэ. Муну һылгыны гынан баран бэйэтин мындык һыалый һылгы буотах, атахтара төбөтө уонна тириитин эрэ укпуттар уонна ол туох нууччалыы туохха литература чучело лошади диэн этэллэр. Оннук туох кыпчактар туохтара буола сирдэ вот кыпчактарга холобур баар оннук туох традиция бу Саха сиригэр төрдүс оннук көмүү буолар оннук көстүбүт көмүү уонна бу интэриэһинэй диэн хас мала барыта олох бу киһи баайын көрдөрөр именно мындык тутта сылдьыбыт мала барыта бэйэтэ мындык оҥоһуута туга материала барыта риэккэс уонна туох дэлби нууччалыы эттэххэ изящный буолар да ол курдук көрөргө курдук манна бу остуолбутугар һылгытын уонна киһи бэйэтин маллара сыталлар киһибит кырдьаҕас туох олох астаах киһи уонна предметный туга бу набора кэрэхсэбиллээх интэриэһинэй диэн дэлби бэйэтин үчүгэйдик мындык симэнэр хайыыр мындык киэргэнэр эр киһи быһыылаах ону тугайын туох көрдөрөр мындык хукуна хонноох этэ холобур хокко ырбаахылаах этэ холко платоктаах төбөтүгэр буоллаана дэлби мындык көмүстээх хабынан тигиллибит төбөтө бэргэһэтин киэргэллэрэ бу хаалбыта илиитигэр бу туохтар улахан бай биһилэхтэр буолуттара туохтаах үчүгэй орнаменнаах уонна саамай интэриэһинэй малбыт эмиэ туох хамса олох биһи хабаҕалаһаммытынан кытайдар кинилэр буолах кытай маастардара оҥорбут хамсалара быһылаах олох импортнай олох ол хаана ынырык сыаналаах хэп буолар Ону кытары бу туох көстүбүтэ, бу табаҕа туохха уулана сылдьар, туоска уулана сылдьар. О мааны быһах кыына туга алтанынан уонна туга тутааҕа хорҕолдьунунан оловунан киэргэтиллибит. Алтан олгуйдаах мас уонна туох удьурхай туох иһиттээх батыйалаах дэлби маннык оҕуруонан тигиллибит уонна вышивкалаах туохтаах кыыннаах уонна бу тугун көҕө көрбүппүт ыҥыырын һылгын ыҥыыра дэлби бу бу анализ көрдөрбүтүнэн чаҥ эбит бастаан үрүҥ көмүс анаабыт онтугайбыт чаҥ эбит дэлби маннык туохтарынан оҥоһуллубут бу медальончиктарынан дэлби хайын киэргэтин оҥорбуттарын бляхаларынан төгүрүк бляхаларынан онтугайдар бу хулус курдук көстөр Уонна бу үүнэ им барыта оннук эбиэ алтан кыбытыылаах туохтаах бу бу буолан биэрбитэ бу кымньыыта уонна бу ол иһин Христобут Христофорбут дэлби үөрбүтэ мында кытта сылдьан да хас бу туох диэн былааннаспыппыт кэлин хаһан эбит бу ыҥыыры оҥорон көрүөхпүтүн сөп этэ диэн дэлби туох хайатаҕынан мастерствотын улаатыннардаҕына диэххэ уонна чугас перспективаҕа киэргэтиллибит быһаҕы уонна хамсаны оҥорон көрүөхпүн сөп этэ диэбитэ. Ону буоллаҕына бу хамса интэриэһинэй диэн туохтаах дэлби эмалинан киэргэтиллибит. Туох эрэ буотах, цветмет эрэ буотах, бу эмаль, перегородчатая эмаль диэн маннык техниканан туттуллан туттан оҥорбуттар. Ону. хатыам диэбитэ, ону көрүөхпүт. Холодно баарынар болбутта. Именно үннөрө да. Саха киэнэ маннык буолуохтаах эбит диэн. Билигин дэлби хайыллара хайдыта. То айаллар бэйэлэрин тохтоон, оттон ол эмиэ үчүгэй айаллара. Гынан баран Уруккуну сөргүтэр ото иһин биир наада биир оннук оҥорор киһи баар буолуохтаах диэн ол кини мин буолааллаҕым. 19 сылга бүтэрэн баран үлэҕэ киирбитим. Чааһынай киһиэхэ да улахан маастар, ювелир буолла. Киниэхэ икки сыл үлэлээбитим. Ол кэннэ бииргэ үөрэммит табаарыстарбыт буоламмыт кыттыһан мастерскуо арыммыппыт. Онно икки сыл курдук үлэлээтибит. Онтон билигин туһунан бэйэм мастерскуарынан эмиэ туһунан үлэлиигит дьон. То бу дьаһах арынныбыт диэххэ сөп. На днях бу күннэргэ арыллыбыт. Айар куттаах дьону кытта археологтар алтыһан үлэлииллэрэ улахан суолталаах диэн диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ ити тугу эрэ хаҥаттан хаҥаны мыннык хайаан халгынтан ылан диэн курдук айан оҥорон испэххэ эрэ удьуор сибитин халҕаан именно төрүт культура хайдах этэй диэн үөрэтэн көрөн мыннык эттэххэ быдан туох улахан суолталаах буолар диэн тоҕо диэтэххинэ ол дьиҥ туох буолла биһиэхэ өбүгэлэрбиттэн кэлбит туох информация культура курдук биһиэхэ сылдьар имбир баар гынан баран ону онно тайанан дөссө элбэх айымньылары диэххэ оҥорорго улахан тирэх буолар уонна саха культуратын сайыннарарга да туһалаах тарҕатарга да туһалаах уонна билиини уопсайынан мындык дьон билэр буолуохтаах диэн ханада билии баар буолуохтаах дьонно.